Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӗвӗн никӗсне хунӑ ҫӗре Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл хутшӑнчӗ. Шупашкар хулин Мускав районӗнче тӑлӑхсене хӑйсем патне йышӑннӑ ҫемьесен шкулӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче пулнӑ хӑрушӑ аварире виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Канмалли кунсенче Турра ӗненекенсемшӗн чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Шупашкара Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл ҫитрӗ. Шӑматкун Пукравпа Татиана чиркӗвӗнче пулчӗ вӑл. Ҫак паллӑ кун сӑваплӑ Татиана чиркӗвне ҫумра пӑхмасӑр ҫӗр-ҫӗр ӗненекен, пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӑрусем таран, чылай малтан пуҫтарӑнчӗ. Чиркӳре тӑрӑшакансем тӗп хапхаран пуҫласа чиркӗве кӗмелли алӑк патне ҫитиччен чечексенчен кавир витнӗ. Йыш пысӑк пулнӑран Турра ӗненекенсем шалта мӗн пулса иртнине чиркӳ ҫывӑхӗнче вырнаҫтарнӑ видеоэкрансем ҫинчен сӑнарӗҫ. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава Кирилл патриарха Турӑ Амӑшӗн Владимирская ятлӑ сӑнне парса хисеп турӗ. Вырӑс чиркӗвӗн пуҫлӑхӗ Кирилл вара Турӑ Амӑш сӑнне парнелерӗ. Ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ӗненекенсене асра юлмалӑх патриарх пехилӗпе Владимир турӑшӗсене валеҫсе пачӗҫ. Пусть так и будет далее. Вырсарни кун православи тӗнне ӗненекенсем Илья пророк кунне паллӑ турӗҫ. Вӑл мӑшӑрӗн витӗмӗпе тӗнне улӑштарнӑ, Ахава патшана хирӗҫ тӑма пултарнӑ. Тӗрлӗ тӗлӗнтермӗшсем кӑтартса чӑн ӗненӳ пуррине ҫирӗплетнӗ. Ҫак кун кашни чиркӳрех уяв службисем иртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫал иккӗлле уяв пулчӗ. Кунти литургие Мускав тата Руҫ патриархӗ Кирилл ертсе пычӗ. Халӑх Святой Владимир Аслӑ кнеҫ ячӗпе лартнӑ собор умне ирех пуҫтарӑнать. Ҫынсем ҫутӑ тумсемпе, чылайӑшӗн аллинче чечек. Кашниех Кирилл патриарха хӑй куҫӗпе курса юласшӑн. Вӗсен шучӗпе, ку телей, ырӑлӑх. Пурнӑҫра ахӑртнех кун пекки урӑх нихӑҫан та пулмасть. Вырӑс православи чиркӗвӗн пуҫлӑхӗн ури айне ҫынсем чечексем, пуҫӗ ҫинчи тутӑрӗсене пӑрахаҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтсенче пулӑшать тесе калаҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫынсем пӑрахрӗҫ те эп те ҫынсем хыҫҫӑн. Литургие Кирилл патриарх ертсе пырать. Чиркӗве пӗчӗк ачаллӑ ҫемьесене, чирлисене кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах собор умӗнче пуҫтарӑннӑ халӑх та православи чиркӗвӗн пуҫлӑхӗн кашни сӑмахне тимлет. Литургин трансляцийӗ пысӑк экрансем ҫинче иртет. Кирилл патриарх литурги хыҫҫӑн чиркӳсене ҫӗклесе юсас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене православи чиркӗвӗн наградисемпе чыслать. Чӑваш митрополин пуҫлӑхне Варнавӑна чӑваш кафедрине чылай ҫул ертсе пынӑшӑн тав тӑвать. Михаил Игнатьев вара нумай нациллӗ республикӑра тӑнӑҫлӑха упраса пырассишӗн ырми-канми тӑрӑшнине палӑртать. Эсир опытлӑ политик пулнӑ май халӑх пӗрлӗхне упраса хӑварасси мӗн тери хаклӑ пулнине пӗлетӗр, тет вӑл. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл палӑртнӑ тӑрӑх, паян чиркӳ аталанӑвӗшӗн чи лайӑх вӑхӑт. Влаҫ тӗне хисеплет, чиркӳ вара патшалӑх ӗҫне хутшӑнмасӑр хӑйӗн сӑмахне тӳрремӗн калама пултарать. Шкулта вӗреннӗ чухне атеизма вӗрентнӗ вӗт учительсем. Киле ҫите пӗрчӗ те аттепе анне урӑхла вӗрентеҫҫӗ. Паянхи куна вӑл вӑя пин пӗтермелле мар. Вот ҫамрӑксем Турра ӗненни вӑл питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн вӑл урӑхла вӑй. Килӗшӳре пурӑнма вӗрентет, юратса пурӑнма вӗрентет, ҫӗре юратма вӗрентет, ваттисене хисеплеме вӗрентет. Кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех Турӑ вӑйне ӗненет. Вӗсем хӑйсен телейӗшӗн ҫеҫ мар, чиркӳ ҫулне тупайманнисемшӗн те кӗлтӑваҫҫӗ. Илья Пророк сывлӑшпа десант ҫарӗн тӳпери хӳтӗлевҫи шутланать. Ҫунатлӑ пехота аллинче ҫӗршыв лӑпкӑлӑхӗ, вӑл чи хӗрӳ вырӑнсене пӗрремӗш ҫитет. 1941 ҫулхи ҫу кунӗсенче Совет Союзне нимӗҫ фашисчӗсем тапӑнса кӗрсен те ҫӗршыва хӳтӗлеме вӗсем кар тӑрса тухнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче 208 пин яхӑн чӑваш салтакӗ фашистсене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Тӑван тӑрӑха кашни иккӗмӗш салтак ҫеҫ таврӑнма пултарнӑ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Ҫӗнтерӳ паркӗнчи нихҫан сӳнми ҫулӑм умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Кирилл. Патриарх ветерансене вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки ытларах каласа пама ыйтрӗ. Хӑйсен куҫӗпе курнӑ пулӑмсене вӗсенчен ытла никам та сӑнласа параймӗ. Ҫакӑ истори чӑнлӑхне упраса хӑварма пулӑшӗ. Вӑрҫӑри йывӑрлӑхсене тӳснӗ салтаксен сӑмахӗсем пӗр-пӗр кӗнекепе киноран та хӑватлӑрах. Десантниксем пӗр-пӗрне ятран пӗлмесен те лайӑх юлташсем пек йышӑнса саламларӗҫ. Ҫар ретӗнче пӗрле тӑнисемпе вара иртнине аса илчӗҫ. Нумайӑшӗ вӗсенчен кӑкӑр тулли наградӑпа. Хӗсметри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме шӑпах ҫирӗп туслӑх вӑй панӑ теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Республикӑн тӗп хулинче чи ҫӳллӗ те пысӑк чиркӳ ҫӗкленет. Таса пурӑнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӗвӗн никӗсне Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл сӑвапларӗ. Таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗпе лартакан чиркӳ 40 метр ҫӳллӗш. Пӗр харӑс 1200 ҫынна кӗртме пултарать. Вӑл курӑнмалли вырӑнта, Калинин урамӗнчи Союзсен ҫурчӗпе ӳнер музейӗ хушшинче вырнаҫнӑ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл Чӑваш Енре пулнӑ май таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӗвӗн никӗсне ҫутатнӑ капсула хучӗ. Чиркӳсем халӑхшӑн кирлӗ вӑхӑтра ҫӗкленеҫҫӗ. Вӗсем кирлӗ пулсан ҫынсен чӗрисенче тӗн пурӑнать, палӑртрӗ вырӑс чиркӗвӗн пуҫлӑхӗ. Унпа пӗрле пӗрремӗш кирпӗче хума Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава, республика пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев тата чиркӗве ҫӗклекен строительсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ чиркӳ уҫӑлни ҫынсене пӗрлештерме, халӑха ҫӗнӗ ӗҫсем, ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем тума пулӑшать. Пулӑшмалла та вӑл, мӗншӗн тесен халӑх пӗр чунлӑ пулса, пӗр шухӑшлӑ пулсассӑн вӑл яланах пысӑк ҫитӗнӳсем ӗҫре тума пултарать. Ҫавӑнпа вӑл паян кунта килни, вӑл пӗтӗм Чӑваш Республикишӗн те, ҫӗршывшӑн та питӗ пысӑк уяв. Ҫак чиркӗве тума малтанах Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнавӑпа пӗрле республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев шутланӑ. Укҫа-тенкине хулари чиркӳсене килекенсенчен тата меценатсенчен пуҫтарнӑ. Пысӑк чиркӗве тума укҫа-тенкӗ пухас тӗлӗшпе ирттерекен ятне кӑтартса ҫырнӑ кирпӗч чиркӳ стенине ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнакансем пулӑшнӑ. Пурте пӗрле 15 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Строительсем пуҫламӑш тапхӑра вӗҫленӗ. Виҫшер смена тӑрӑшса никӗс хывнӑ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл кӗҫех ҫак чиркӳ уҫӑласса шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Регина Кубайкина, Олег Якимов. Ача Турӑ пиллӗхӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкренех тасалӑха, чунлӑха хӑнӑхтарас тесен юратса ҫитӗнтермелле, тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем туса памалла. Ҫакна тӗпе хурса Шупашкарти 29-мӗш шкулта православи класӗсем уҫма йышӑннӑ. Православи тӗнӗ ыррине кӑна вӗрентет, тӳрӗ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ пулма. Самана улшӑннӑ май пӗчӗкскерсене илӗртекен начар пулӑмсем нумайланса пыраҫҫӗ. Ача тӗрӗс мар ҫул ҫине ан тӑтӑр тесен унӑн вӑхӑтне усӑллӑ ирттермелле. Малтанласа 29-мӗш шкулта йӗркеленӗ православи класне икӗ-виҫӗ ача кӑна килнӗ. Вӗсем хыҫҫӑн ыттисем те туртӑннӑ. Халӗ шкулта виҫӗ православи класӗ ӗҫлет. Пуҫаруҫи Юлия Тумаланова. Вӑл чылай ҫул вырсарни шкулӗнче ӗҫленӗ. Кунта православи культурине вӗреннисӗр пуҫне ачасем ал ӗҫ тума, ӳкерме тата юрӑ-ташӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗн библиотеки кӗнекепе пуян. Ун тӑрӑх ачасем сӑваплӑ историе ӑша хываҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ кунта ҫамрӑк ӑрӑва Турра, аслисене тата пӗр-пӗрне хисеплеме, пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс суйласа илме вӗрентессе шанаҫҫӗ. Халӗ вӗт ҫамрӑксем нумайӑшӗ Турра ӗненмесӗр, ҫылӑх ӑшӗнче, усал танатӗнче ҫакланса тухаймасӑр пурӑнаҫҫӗ. Турра пӗлмесӗр тӗрӗс мар ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн ачасем кунта ырӑлӑха вӗренеҫҫӗ, ҫӑлӑнӑҫ ӗҫӗсене тума вӗренеҫҫӗ, пӗр-пӗрне юратма вӗренсе пыраҫҫӗ. Вӗсем урок пуҫламӑшӗнче те кӗлӗрен пуҫлаҫҫӗ, вӗҫлеме те кӗлӗрен, кӗлӗпе пӗтереҫҫӗ. Кӗлӗсӗр Турра пӗлме те йывӑртарах. Ӗненӳ этемӗн ӑсне, кӑмӑлне ҫунатлантарса ҫӑмӑллатать, чун пурнӑҫне канӑҫлӑх парать, лӑплантарать, тенӗ Аслӑ Патриархӑмӑр Иван Яковлев. Ӗненӳпе ӳсекен ачасем тӗнчере ырӑлӑх сарасса шанаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Инкек алли инке мар, никама та хӗрхенмест, теҫҫӗ халӑхра. Шӑмӑршӑ районӗнчи ҫемьешӗн ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗ синкерлӗ кун пулнӑ. Каҫхи сакӑр сехет тӗлӗнче пилӗк ҫын килне таврӑннӑ, анчах вӗсенчен виҫҫӗшӗ ҫул ҫинчи аварие пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 28 ҫулхи арҫын Шӑмӑршӑ Суйкӑн Алтышево ҫул ҫинче Ford Focus автомобильпе пынӑ. Андреевка ялне пӑрӑннӑ чух хӑвӑртлӑхне чакармасӑр МАЗ автомобиле иртсе кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра сылтӑм ҫул хӗррипе пыракан ҫынсене таптанӑ та кювета анса кайнӑ. Ҫапла вара авари вӑхӑтӗнче 66 ҫулхи хӗрарӑм, унӑн 38 ҫулхи ывӑлӗпе арҫын аллинчи 3 ҫулхи мӑнукӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тепӗр икӗ ҫын хытӑ аманса больницӑна лекнӗ. Вӑл вилнӗ арҫыннӑн 34 ҫулхи арӑмӗпе 7 ҫулхи ывӑлӗ. Халӗ тухтӑрсем вӗсен пурнӑҫӗсемшӗн кӗрешеҫҫӗ. Руль умӗнче пынӑ ҫын питӗ ӳсӗр пулнӑ, юнӗнчи эрех шайӗ 2 промилле яхӑн. Тӗрлӗ ҫӑлкуҫ пӗлтернӗ тӑрӑх, 28 ҫулти водитель 2007 ҫулта Шӑмӑршӑ районӗнчех ҫынна таптама тӑнӑшӑн ҫулталӑка яхӑн тӗрмере ларнӑ. Халӗ ӑна 9 ҫуллӑха кирпӗч шутлама яма пултараҫҫӗ. Паян правительствӑпа ирттерекен лару та Шӑмӑршӑри инкеке сӳтсе явнинчен пуҫланчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан аварисен шучӗ ӳснӗ. Инкекре аманакансемпе вилекенсем те сахал мар. Кашни эрнере тенӗ пекех ҫул-йӗр инспекторӗсем руль умне ӳсӗрле ларнӑ водительсене тытса чараҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче пулнӑ ҫул ҫинчи инкекре арҫын ҫуттине тутаннӑран 3 ҫын ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Иккӗшӗ аманнӑ. Руль умне ӳсӗр ларакан водительсемпе ӗҫлесси чи кӑткӑс ыйту пулнине палӑртрӗҫ. Йӗрке хуралҫисем, влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем тата ахаль ҫынсем пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ витӗм кӳме пулать. Ҫул ҫинче водительсен те, ҫуран ҫӳрекенсен те пӗр-пӗрне хисеплемелле. Водитель ӳсӗр пулни пирки кӑштах та пулин иккӗленӳ ҫуралсан ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцине пӗлтермелле. Унсӑр пуҫне ҫул ҫинчи лӑпкӑлӑха упрама техника хатӗрӗсен шутне ӳстермелле. Сӑмахран, камерӑсем лартни пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен водительсене чарма пулӑшать. Ҫул инкек ан кӳтӗр тесен унӑн чи малтанах юсавлӑ пулмалла. Республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов ку тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем туса ирттернине палӑртрӗ. Ҫул урлӑ каҫмалли каҫӑсене юсанӑ, электричество юписем ҫине лампӑсем лартнӑ, ҫул-йӗр правилисен паллисене вырнаҫтарнӑ. Пурте усӑ куракан 150 000 тӑваткал метр ҫула ҫӗнетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Ҫул-йӗр юсакан организацисен ӗҫне ҫирӗп тӗрӗслеме ыйтрӗ. Ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлейменнисене е яваплӑхран пӑрӑнакансене патшалӑх тата муниципалитет заказӗсене пурнӑҫлама конкурса хутшӑнтармалла мар. Республикӑри экономика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх саккассен калӑпӑшӗ ҫур ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх 8 миллиард тенкӗрен те иртнӗ. Канашлура Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл Чӑваш Ене килсе кайни пирки те калаҫрӗҫ. Чиркӳре иртнӗ кӗлӗсене пурӗ 16 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Палӑртнӑ мероприятисем пысӑк шайра иртнӗ. Михаил Игнатьев уява хутшӑннӑ тата ӑна йӗркелеме пулӑшакансене пурне те тав сӑмахӗ каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Тӑлӑх ачасен шутне чакарасси тата вӗсене ҫемьере ӳстересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Юлашки вӑхӑтра тӑлӑхсене ҫемье ӑшши паракансем те йышланнӑ. Ача ҫуртӗнче ҫитӗнекенсен шучӗ 3 хут чакнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар хулин Мускав районӗнче тӑлӑхсене хӑйсем патне йышӑннӑ ҫемьесен шкулӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Кунта ашшӗпе амӑшӗ чуна уҫса калаҫма, хӑйсене хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма пултараҫҫӗ. Тӑлӑх ача хӑрӑк турат пекех. Унӑн никамран ытларах ҫемье ӑшшине туйса курас килет. Телее, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫук мар. Вӗсем ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ ачасене хӑйсен ҫемйисене илсе тӑлӑхсемшӗн чи ҫывӑх ҫынсем пулса тӑраҫҫӗ. Анчах та хӑш чухне тӑван ачапа пӗр чӗлхе тупаймасан ют ачапа йывӑртараххи каламасӑрах паллӑ. Ачасене тӗрӗс воспитани парас тата кулленхи пурнӑҫра сиксе тухакан ыйтусене уҫӑмлатма пулӑшас тӗллевпе усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗ валли Мускав районӗнче шкул уҫӑлни калама ҫук пӗлтерӗшлӗ. Ҫак шкула килме пултараҫҫӗ Ленински районта пурӑнакан ҫемьесем те, Калинински районта пурӑнакан ҫемьесем те, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен те килме пултараҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те кӗтетпӗр. Кам килес текенсем пирӗн пата килсе заявлени ҫырса пирӗн ҫак шкула ҫӳреме пултараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн районта, Мускав районӗнче, 42 ҫемье, кусем приемнӑй ҫемьесем, унта 55 ача пурӑнать. Ку ҫемьесем ӗнтӗ кунта тӑлӑх ачасем пурӑнаҫҫӗ. Пурӗ пирӗн паянхи куна 259 Ача чутра тӑраҫҫӗ пирӗн панче. Ятарлӑ шкула ҫӳрекенсем валли ҫавра сӗтелсем, мастер-классем ирттерме палӑртнӑ. Кунта кашниех психологсемпе, юристсемпе, тухтӑрсемпе пӗрле куҫа-куҫӑн курӑнса калаҫма пултарӗ. Вӗрентӳ урокӗсем кашни юнкун 17 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен, шӑматкунсерен 10 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен иртӗҫ. Шкулӑн пӗрремӗш ларӑвӗ ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче иртрӗ. Совет Союзӗн паттӑрне Алексей Моресьева Чӑваш Енре пурӑнакансем пирӗн ентеш тесех йышӑнаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хастарлӑх кӑтартнӑ летчик-истребитель Чӑваш Ен историйӗнче паллӑ йӗр хӑварнӑ. Ҫак йӗре шыраса пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Йӗпреҫ поселокне ҫитрӗ. Алексей Моресьев паттӑр асӑмне упраканӗ Нарспи Васильева. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Мускаври вӗҫев училищи Йӗпреҫе куҫса килнӗ, каласа парать вӑл. Кунта летчик-истребительсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Моресьев чӑваша 43-мӗш ҫулта ҫитнӗ. Ку вӑхӑт тӗлне вӑл вӑрҫӑра аманса икӗ урине те ҫухатнӑ. Унта вӗт-ха вӑрманта ачасем тупнӑ. Ӑна колхоз ялти халӑхсем пӑхнӑ. Унтан госпитале ӑсатнӑ. Пӗлмен ҫын вӑл протезпа утнине тавҫӑрта та илес ҫук. Йӗпреҫе килсен Моресьев протезсемпе вӗҫме вӗренет. Атӑмаҫ ун валли ятарлӑ пушмаксем хатӗрлесе панӑ. Ҫакӑн пек меслетпе Алексей Моресьев пӗррехинче сывлӑшра тӑшманӑн икӗ истребительне тӗп тунӑ, икӗ совет летчикӗн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫакӑншӑн вӑл Совет Союзӗн паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ. Алексей Моресьев пирки Борис Полевой хӑйӗн кӗнекинче каласа кӑтартнӑ. Ӑна Агаковпа Артемьев 50-мӗш ҫултах чӑвашла куҫарса пичетлесе кӑларнӑ. Чӑн-чӑн этем ҫинчен ҫырнӑ повеҫре Совет Союзӗн паттӑрӗ Мересьев лейтенант кунта унӑн хушаматне кӑштах улӑштарнӑ. Нарспи Васильева Моресьевпа вӑрҫӑ вӗҫленсен паллашнӑ. Мускава учительсен съездне кайсан Совет Союзӗн паттӑрӗпе тӗл пулма тӗллев лартнӑ вӑл. Хӗрарӑм Йӗпреҫрен пулнине пӗлсен Алексей Петрович ӑна черетсӗрех йышӑннӑ-мӗн. Йӗпреҫ ҫыннисем ҫинчен ыйтать. Йӗпреҫӗн ачасен детдом ачисем ҫинчен ыйтать. Кунта вӑл пулнӑ чуне кунта детский дом пулнӑ, а вӑл детский домра пулнӑ. Ачасемпе тӗл пулнӑ. Вӗсем ҫинчен ыйтать. Йӗпреҫ халӑхсем ҫинчен ыйтать, Йӗпреҫ ҫинчен ыйтать, тӑрӑшшӗпе Йӗпреҫ ҫинчен ыйтать. Эп калап, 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 вӑл татах ытать, калап, калап. А унта вӗт-ха тата 100 ытла ҫын кӗтсе лараҫ. Нумай ҫул Нарспи Васильева Моресьев пирки материалсем пуҫтарнӑ. Чӑваша килме шантарнӑччӗ Алексей Петрович, килеймерӗ. Тунсӑхлӑн калаҫӑва пӗтӗмлетрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Шамбулина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Андрей Спиридонов. Паян Шупашкарти Олимпийский стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Кунта ҫӗршывӑн 60 ытла регионти 800 спортсменпа тренерӗ хутшӑнӗ. Вӑл ҫурлан пиллӗкмӗшӗччен пырӗ. Ӑмӑртусене уҫакан уява Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чемпионат тупӑшӑвӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен чысне 21 спортсмен хӳтӗлӗ. Вӗсенчен пӗри – Олимп резервӗсен пӗрремӗш спорт шкулӗн спортсменӗ Олег Ильин. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев аллинчен Раҫҫей спорт мастерӗн удостоверенине илчӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланнӑ ятпа пурне те саламланӑ май ҫак ӑмӑрту тӑваттӑмӗш хут пирӗн патра иртнине палӑртрӗ. Мӗншӗн пире шанаҫҫӗ? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ ырӑ кӑмӑллӑ. Пирӗн хӑнасем валли, спортсменсем валли пӗтӗм майсем туса паратпӑр. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, чӑваш халӑхӗ ӗлӗкрен авалтан спорт вӑййисенчен илсессӗн ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ пулнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗнчен тухнӑ Олимпиада чемпионӗсем, пӗтӗм тӗнче чемпионӗсем пирӗн халӑх хушшинчен тухнӑ. Виҫҫӗмӗш, ҫӑмӑл атлетика спорчӗ вӑл паянхи куна хаклӑ спорт мар. Ҫавна шута илсе пире Раҫҫей Федерацийӗ ҫӑмӑл атлетика федерацийӗ шанать, Раҫҫей Федерацийӗ спорт министерстви шанать. Ҫакӑ виҫӗ кунта эпир пӗтӗм вӑя хуратпӑр. Ҫак чемпионат уяв, спорт вӑййи пултӑр. Пирӗн республикӑна хӳтӗлекен спортсменсен шутӗнче шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидорова, сӑнӑ ывӑтакан Марина Максимова, чӑрмавсем урлӑ чупакан Людмила Ремеслова, 5000 ҫухрӑма чупакан Елена Наговицына тата ыттисем те. Ӑмӑртусенче ӑнӑҫлӑ хутшӑннисем Раҫҫей Федерацийӗн пӗрлештернӗ командин йышӗнче тӗнче чемпионатне хутшӑнӗҫ. Кӑҫал вӑл ҫурла уйӑхӗн 22 30-мӗшӗсенче Пекинра иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.